Huriani Tuhan, tapasada marohatta martanya kita. Moliate hupasa ruan nami Tuho Tuhan. Disalukna dinggan ni basam doa sini roha. Ali Tuhan na mangido mahami Tuho. Asa sedangi hami marhite di todim parbadia. Dinalaho manangin hatam. Moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Damang dainang hatani debata nasar tuhita di bagasa tikyo dienik mai sian buku parpasalme bidu 110 walu mamuka mai sianaya 14 masoho sa tuai 20 sada om mahatani Tuhan ta payut ihuk ma di bagasan ruhat tabe. Jehovah do pargogoku do endekku jadi gabe hatuaku ibana. Suara ni ulup-ulup do hatuan marsaringan di udung-udung niaka partigor. Siamuni Jehovah do si bayan hamonangan. Tibul situtu do siamuni Jehovah. Siamuni Jehovah do si bayan hamonangan. Dang taga memate au. Sana mangulu do au. Asa hupa jojor akka pabahenan ni Jehovah. Nunga gogo tutu di pisang Jehovah au. Ale datung Tuhan matian au di pasahat. Ukap pamuma diau akka bahal ni hati goran. Asa hubongoti akka ilahu mamuji Jehovah. Odo bahal ni Jehovah. Bongotan yakka partigor doi sugut. Madop moliate maau diho. Ala naung dia lusi ho au. Jala menjadi hatuaku. Ido yang ngosahana. Huria na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Adong masahalak na marguarnik pujisik. Sian na tubuh ibana tu portibion. Dan adong tangan na. Doho ima pak nape adong sautik alemenet. Ditiki marubur ibana 10 tahun. Satu tong do ibana mangiburu tu akadungan. Baka pola di sadatiki adong di bagasa pamikirion di sinikon neng bunuh diri. Ale gagal. Dung merdalam maka parngoluon. Merdalam terus aka partikian. Adong ma pamikirion di bagasan rohani sinik puji sikon. Daripada dang adong ipolana amangulu. Huulah maahna buhulah. Mardalam maka partikian. Lambagudang ibana. Madok mo lihati memana disalu aka parngolon. Bahkan gabi sahala motivator na terkenal do ibana. Molo tabahin ima di YouTube Nik Pujisik tabering do disi. Ahmad ko di bana. Di dalam kelemahan sekalipun saya percaya Tuhan berkarya bagiku. Daripada aku bersungut-sungut, lebih baik aku bersyukur. Sada komitmen nama saya uli, jala sada komitmen na patuduhon diri di ibana di depan di debata. Dan mangulu ibana di bagasan sifat pesimis. Ala sifat optimis na mana di patujolo ibana. Tu ganup halak. Gabi pasu-pasu tu marjuta-juta halak do ibana tonga-tonga pertibian. Damang dainang. Nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus.
Di hatan di Tuhan na mamakuling hita di baga sa tikion. Tung masetakas do di pasa perpesalmen de puji-pujian tu debata. Di siala pangurupin di debata di bagasan parngulona. Di bagasan ay parjolo ada orang sotur pu jamitaton takas do didok disi. Madok moliate mahamutu Jehovah ay perdengan basa do ibana. Ay ro di saleng-leng na do asini rohana. Ada sebuah kesaksian yang mengajak setiap orang untuk mengucap syukur karena pemazmur mengenal bagaimana kebaikan Tuhan kekal untuk selama-lamanya. Jala di bagasan turpuk jamita na satu hita di apala partikianon. Di pasaha parpesalme do musenang debata do hagogoku. Jehovah do pargogoku do endekku jadi gabe hatuaku ibana. Di bay parpesalme do debata do gabe hatuana. Debata do gabe guguna. Dang dirina. Dang naadong di ibana. Alay debata. Lapatanna disadar perpesalme do anggo dan al pangurupian di debata. Kalau bukan karena topangan Tuhan, pertolongan Tuhan, penyertaan Tuhan. Maka dia tidak akan mampu melakukan apapun di dalam kehidupan. Alena jujur demang denang. Anggo keparngulota. Di jama sisonarion. Jujur do. Dang adong bekesadaran. Dang adong bekesadaran. Nama debatado na mangelo sa luhut na dia. Alay di hatan ni Tuhan di togyo museh kita. Sa totong mabadebata gabi hatwaw di baga sa parngolwon. Jala totong mangolopon basa-basa ni debata di salu na kaparngolwon. Moledok di hatan ni Tuhan di bagasan undung-undung. Berarti di bagas-bagas tabi, diingat tabi, dijabut tabi. Iko tapatu pada pamuja tu debata. Dalatta makamulatehon dengan bahasa ni debata. Dalatta makamulatehon bahasa-bahasa ni debata. Dalatta makamulatehon pangaramotion ni debata. Naung dilihat wi tagat bersada-sada. Di bagasan udung-udung tak. Berarti di ganup tiki ganup inganan. Iko totong do hita mamuji debata. Namangi musenang damang dainang. Di hatan ni Tuhanon. Di hajonjoko perpesalme do. Tibul situtu do siya muni Jehovah. Siya muni Jehovah do si bain hamonangan. Baru do imana musenang do. Nunga gogo tutu di pisang Jehovah au alay datung tuhamaten au di pasaha. Napatan na. Ternyata ketika orang yang sudah diberkati oleh Tuhan. Yang sudah dituntun Tuhan, yang sudah merasakan pertolongan Tuhan, bukan berarti mereka serta-merta terlepas dari persoalan. Unang gabi adun di bagas sa pemikirot, amang padita, lunga patupa pamuji dudung-dudung nami di bagas nami. Ali bawa sa marsita no kami. Di hatan itu ada tuh masa tak kasih damang dena. Di bagasan ayat 10 walwi. Nunga gogo tutu di pisang Jehovah. Alai datung Tuhan matiat au di pasah. Di pisang Jehovah. Berarti di paluas di bata marsi tauno. Alai si tauno ni dada mabaik kita mati mana mabaik kita mago. Sian bagasat asini roh di debata. Artinya ketika kita mendapatkan persoalan di dalam kehidupan. Kita tetap di dalam koridor kasih setia Tuhan. Kita tetap hidup dalam kebenaran tanpa berdosa. Huria. Nah nolongan di bagasat tuat Yesus Kristus. Ata di Tuhanon. Nang totong mengajar kita ganup mersada-sada. Debatado hagugunya kajul mana porsia. Au jul mana porsia dabang dainang. Hamuna pe na manangin hata ni Tuhan non akajul mana porsia. Ala nahita kajul mana porsia. Nang ditubus barhite-hite Yesus Kristus. Iko tabay madebata gabi hagugot tadi bagasan parngoluan. Nasa jol mana mabad debata
gabe hagogoon gabe hatuaw di bagasan parngulon na. Dan gabe madele be ibana molotong roa kasih tahu no. Debata naik ko mangurupi hita. Debata naik ko mangodiok kita. Alin namang denang. Ikot olo mahita diurupi jala diod debata. Nabangisan hatan itu hanon. Nunga tahajong jokkon basa-basa manang hamonangan atau jalo marhite ite Yesus Kristus. Marhite ite pesta Paskah. Di pabotohon do tuhita ng monang do tutu Yesus. Naong ditaluon do hamatian ni. O hamatian di dia sorok mi. Dang margugo be hamatian ni. Tu bagasan parnglota. Alay gogo ni debata. Nama na mga raja salut na parnglota. Alala gogo ni debata na mga raja salut na parnglota. Iko tabay matotong manang teko tahajojok kumatotong di bagasan parngoluon. Asa debata. Tapat tuduhan di bagasan akaulota. Akaulahon. Apa tuduhan holong ni debata. Amata diulahon akasi songoni. Inak tapi songoni. Akayan aku besongoni. Dapat po di sa hal lamang dainang. Atan ito ano mangajar hita. Na mabad di ba taga bihatuan na. Ikototong di ba ng martua. Di salot na gulmit parngulon na. Harus dia berbahagia. Di dalam segala kehidupannya. Kebahagiaan kita. Karena Tuhan sudah menyelamatkan kita. Amin. Martangnya kita. Nunga taruli behami ale Tuhan marhite hiti hatam. Diajari hodo hami. Asa maka jonjok ko jalan maka ngulok ko asa totong madok moliati hami. Disalut na gulmi di parngulon nami. Hodo hatuan nami Tuhan. Jala ulaun lomoni roham nama ulahonon nami. Di bagasan Yesus Kristus asima roham di hami. Amen. Oras madihita damang dainang, salam sehat, Tuhan mengaramoti hita.